Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen. Dagi ad twalim tislit deg At Waɛban 2017, akunṭar, ad twalim xemsa lɛaddat. Coutume neɣ rite. Tamezwarut, ad teffeɣ s ddaw leɛnaya n baba-s, n gma-s neɣ n ɛemmi-s, ma ulac baba-s. Tis snat, ad twalim d apucciḍ, d acekkaṛ-in, d aculliḍ-inna i yettɛelliq. D acu d anamek-ines? Tis tlata, ad twalim ad tẓerriq tislit s waman. D acu d anamek-ines? Ad nwali tis rebɛa, u mazal tis xemsa. Tis rebɛa d tagini, tislit ad tekkat amnar n wexxam. D acu d anamek-ines? Tura nebɣa ad nẓer, xaṭer la tɣawsiwin nxeddem-itent, la wid yeẓran, la wid ur neẓri ara. Akken d-yenna Lwennas, ur lliɣ s win inekkren leɛwayed d tiẓeṭ n lejdud, tamusni d win yettqelliben ad isefsi yir leqyud, ad isgunfu di talwit. Ata ad twalim daɣen kit mazal tis xemsa, tameṭṭut-agi-ni lɛali, akken teqqar, ma tekcem teslit, ad teqqim ɣef usenduq-nni d-tewwi. Atan umeslay ɣur-wen.